Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче «Республика». Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗнӗ сӗм кӗртекен проектсем, ӑсталӑх лаҫҫисем тата гастрольсем. Питӗрте Александринский театр тата Чӑваш Республикин культура министерстви килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Ҫӗнӗ йышпа пӗрремӗш хут пухӑнчӗҫ. Чӑваш Енри шалти ӗҫсен министерстви ҫумӗнчи общество канашӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Ҫӗре те наркӑмӑшлать, ҫын сывлӑхӗшӗн те сиенлӗ. Республикӑри сакӑрҫӗ гектар ытларах ҫӗр лаптӑкне пултӑран юрӑхсӑра кӑларать. Тунтикунсерен правительство ҫуртӗнче иртекен ларура тӑватӑ ыйту пӑхса тухрӗҫ. Кун йӗркинчи тӗп ыйтусенчен пӗри – ҫӗршыври лару-тӑрӑва шута илсе социаллӑ пӗлтерӗшлӗ таварсен хакне шайлаштарса пырасси, сӑлтавсӑр вӗсене ӳссе каяссинчен сыхӑ тӑрасси. Инфляци шайӗ чылай япалана витӗм кӳрет. Апат-ҫимӗҫе турттарнӑ чухне чӑрмавсем сиксе тухаҫҫӗ, санкцисене пула логистикӑна улӑштараҫҫӗ. Ку чухне лавккасенче хаксем ӳсеҫҫӗ те. Чӑваш Енре социаллӑ пӗлтерӗшлӗ апат-ҫимӗҫсен хакӗ ытти регионпа танлаштарсан пысӑк мар е вӑтам шайра юлать. Кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗнчен пастеризациленӗ сӗт, тӗтӗмленӗ тата пӗҫернӗ кӑлпасси, хуратул, рис, тип ҫу, панулми, сахӑр, тӑпӑрчӑ, услам ҫу, хӑйма, сыр, пӑру, сысна, чӑх какайӗ, шӑнтнӑ пулӑ хакӗ чакнӑ. Чӑх ҫӑмарти 7% ытла йӳнелнӗ. Макарон, вир кӗрпи кӑшт хакланнӑ, пӗр процента яхӑн. Ыраш ҫӑнӑхӗнчен пӗҫернӗ ҫӑкӑр 6% ӳснӗ. Пахча ҫимӗҫ хакӗсем ӳснине палӑртмалла. Сухан, хӑяр, помидор, кишӗр, хӗрлӗ кӑшман, улма, купӑста туяннӑ чух ытларах укҫа кӑларса хума тивет. Пахча ҫимӗҫ хакӗ ӳснине вӑхӑт тапхӑрӗ витӗм кӳнӗ. Регионта социаллӑ пӗлтерӗшлӗ таварсен хакне сӑлтавсӑрах ӳстерсе пыракан организацисемпе предприятисен ӗҫне ҫирӗп тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Тӗрӗслевпе асӑрхав службин ӗҫченӗсем йӗрке пӑснӑ тӗслӗхсене тупса палӑртсан саккунпа килӗшӳллӗн ҫирӗп явап тыттараҫҫӗ. Чӑваш Енри ял хуҫалӑх министерстви хамӑр тӑрӑхра апат-ҫимӗҫ калӑплакансем валли уйрӑм лапамсем тата та ытларах хатӗрлесе парассипе ӗҫлеме тӗллев лартнӑ. Кунта продукцие чылай йӳнӗрех хакпа туянма май пур. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Дмитрий Ковалев, Бахтияр Велиев. Симӗс пушар. Пултӑрана халӑхра ҫапла калаҫҫӗ. Сарӑлма тытӑнсан чарма питӗ кансӗр ӑна. Вӑл ҫӗре те наркӑмӑшлатать, ҫын сывлӑхӗшӗн те сиенлӗ. Ӳсентӑрана ӳснӗҫемӗн касса тӑрсан, унӑн тымарне йӑвашлатса пырсан ҫеҫ пӗтерме пулать. Паян республикӑра 800 гектар ытла ҫӗр лаптӑкне пултӑран юрӑхсӑра кӑларать. Унпа кӗрешме кӑҫал Чӑваш Енре 19 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Чӑваш Енре пушӑ уйсенче, юхан шывсем, ҫулсем хӗррипе ирӗклӗ ҫитӗнет ҫак тискер ӳсен-тӑран. 4 метр ҫӳллӗш пулма пултарать. Шӑмӑршӑсемсӗр пуҫне пур районта та унран шар кураҫҫӗ. Етӗрне тӑрӑхӗнче вӑл 150 гектар ҫинче сарӑлса выртать. Элӗксен те ӗҫлемелӗх пур, 117 гектар ҫинчи пултӑранпа кӗрешмелле. Вӗсем хыҫҫӑнах йӗпреҫсем хӑвалаҫҫӗ. Канаш, Улатӑр, Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗсенче наркӑмӑшлӑ сӗткен кӑларакан ӳсен-тӑран сахалтарах ҫитӗнет, 10 гектар та ҫук. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерстви кӑҫал республикӑри тӑрӑхсемпе килӗшӳ тунӑ. Вӑрман евӗр кашлакан пултӑранпа кӗрешме хӑш муниципаллӑ округа мӗн чухлӗ укҫа кирлӗ пулнине палӑртнӑ. Ӑшӑ кунсем ҫитсенех юхан шыв хӗрринчисене алӑ вӗҫҫӗн кӗреҫепе кӑклӗҫ, ытти вырӑнта вара хими хутӑшӗсем сапса кӗрешӗҫ. Уйӑрнӑ укҫана тухӑҫлӑ та витӗмлӗ усӑ курмалла, пултӑрана пӗтӗмпех тӗп тумалла. Республикӑра ҫак тӗллевпе ӗҫлеҫҫӗ те. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алина Сусметова. Хӗл кунӗсем иртсе кайман-ха, ҫапах та республикӑри аграрисем тӑрӑшсах ака-суха ӗҫне хатӗрленеҫҫӗ. Техника юсавлӑ пулмалла, вӑрлӑх хатӗрлемелле, унсӑр пуҫне минераллӑ им-ҫам ҫителӗклӗ туянмалла. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнче вӑй хуракансем ҫак яваплӑ ӗҫе мӗнле пурнӑҫланине пӗлме пирӗн репортер Регина Кубайкина Ҫӗрпӳ Канаш тӑрӑхне ҫитсе курчӗ. Йывӑр тиевлӗ машинӑсем ретӗн-ретӗн тӑраҫҫӗ. Иртен пуҫласа каҫченех аммиак селитрине тултарнӑ пӗршер тоннӑллӑ михӗсене тиеҫҫӗ. Республикӑри пысӑк хуҫалӑхсем те, фермерсем те им-ҫама вӑхӑтлӑ туянса юласшӑн, хакӗ ӳссе кайиччен. Акӑ Вӑрмар тӑрӑхӗнче Андриян Николаев та хӑйӗн автомашинипе ирех килнӗ. Техника тӗлӗшӗнчен чӑрмав пулсан предприяти ӗҫченӗсем хӑйсемех кӳрсе пама пултараҫҫӗ. Эпир куна 17-мӗш ҫултанпа ӗҫлеме пуҫланӑ. Эпир кунта кӑҫал 15 тонна ҫыртарнӑ аммиачная селитра, минеральное удобрение. В основном пирӗн зерновые. Ака ытларах. Пшеница и ячмень. Хатӗр уже, удобренисем хатӗр, топливо хатӗр. Пӗтӗмпех пирӗн веҫ хатӗр, техникӑсем хатӗр. Чӑваш Республикинчи апат-ҫимӗҫ фончӗн ӗҫченӗсем мӗн пур йӗркене ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ. Паянхи кун пирӗн минеральный удобренисемпе каласан, пирӗн питӗ начар тесе каламастӑп. Паянхи кун пирӗн 12 тӗрлӗ удобрени пур базӑра, 1000 тонна ытла удобрени пур сельхозтоваропроизводительсем валли. Но каждый уйӑхра пирӗн лартнӑ хамӑра тӗллев, ҫав тӗллеве эпир пурнӑҫласа пыратпӑр. Халӗ эпир соглашение ҫыртӑмӑр, ӗҫлетпӗр только ҫавӑн пек пысӑк операторсемпе, вӑл Уралхим, Фосагро. Аграрисен суя тавар илесрен шикленмелле мар. Сертификаци иртнине ҫирӗплетекен документсем йӑлтах пур. Ятарлӑ лабораторире илсе килнӗ им-ҫама тӗрӗслеҫҫӗ. Эпир ывӑлпа иккӗн пӗрле ӗҫлетпӗр. Удобренисем илме ҫак профонда эпир постоянно килетпӗр. Удобрени пирӗн урпа та тулӑ ӳстеретпӗр. Обычно вӗсем валли карбамидсем ҫулла подкормкӑсем валли илетпӗр. Удобренисӗр тырри-пулли сахал. Иртнӗ ҫул эпир питӗ лайӑх ҫул пулчӗ пирӗншӗн. Тырри-пулли питӗ лайӑх пулчӗ. Хакӗ анчах йӳнӗ пирки те пире пӑртак пӑшӑрхантарать. Ял хуҫалӑх та ӑслӑлӑхри ҫӗнӗлӗхсене хӑвӑрт алла илет. Им-ҫамсем хӑватланса, витӗмленсе пыраҫҫӗ. Шывра ирӗлтерсе сапмалли, шӗвекре вӑрлӑхсене йӗпетсе акмалли хутӑшсем те пур. Вӗсемпе пӗлсе усӑ курмалла. Ял хуҫалӑхӗн мӗнле калас, аммиачный селитра вырӑнне урӑх удобренисем илме пуҫлаҫҫӗ. Сульфонитрат, азот, фосфат текеннисене. Вӗсем хӑйсем удобрени улучшен теҫҫӗ. Мӗншӗн тесен улучшенный характеристикӑсемпе. Унта хӑйӗн составӗнче сера та пур. Республикӑри аграрисене тыр-пул тухӑҫлӑхне ӳстерме пулӑшакан, тӗрлӗ хурт-кӑпшанкӑран упракан, пулӑхсӑр ҫӗре техӗмлетмелли, им-ҫамламалли ҫинчен йӑлтах каласа параҫҫӗ ҫак пӗрлешӳсенче вӑй хуракансем. Камӑн укҫа ҫитмест, вӗсен парӑма тӑсса тӳлеме те май пур. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Георгий Кривошеин. Театрпа ӳнер тытӑмне ҫӗнӗ сӗм кӗртекен проектсем, ӑсталӑх лаҫҫисем тата гастрольсем. Питӗрти Александринский театрӗ Чӑваш Республикин культура, национальноҫсен тата архив ӗҫӗсен министерствипе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлӗ. Кун ҫинчен калакан килӗшӗве правительство ҫуртӗнче алӑ пуссах ҫирӗплетрӗҫ. Александринский театрӗ Раҫҫейри чи аслӑ наци театрӗсенчен пӗри. Шӑпах унта вӑй хуракансен пуҫарӑвӗпе 2022 ҫулта ҫӗршыври наци театрӗсен ассоциацийӗ йӗркеленнӗ. Ҫак пӗрлешӗве Чӑваш Енри 2 театр та кӗрет. Тӗлпулура Питӗртен килнӗ хӑнана культура тытӑмӗнчи ӗҫ-хӗлпе паллаштарчӗҫ. Республика ертӳҫи Олег Николаев пултарулӑх ушкӑнӗсене грантсемпе хавхалантарассипе лайӑх ӗҫленине палӑртрӗ. Пӗлтӗр регионта чӑвашла пьесӑсем ҫыракансен конкурсне ирттерни вара Александринский театрӗн ертӳҫине Сергей Емельянова уйрӑмах савӑнтарчӗ. Ҫак пуҫару ытти республикӑшӑн тӗслӗх пулнине каларӗ вӑл. Культурӑпа ӳнер тытӑмӗ хӑйӗн пӗлтерӗшне ҫухатмасть. Халӑх юлашки вӑхӑтра наци театрӗсем патне ытларах туртӑнни куҫкӗрет. Ку енӗпе малашне тӗллевлӗрех вӑй хурас тесе Александринский театрӗпе Чӑваш Республикин культура, национальноҫсен тата архив ӗҫӗсен министерстви килӗшӳ ҫирӗплетрӗҫ. Александринский театр вӑл пирӗн Раҫҫей шайӗнчи чи пысӑк театр шутланса тӑрать. Ҫак театрта нумай ӗҫленӗ вӑхӑтра тӗрлӗ опыт паллах та пухӑннӑ. Вӑл опыт пире питӗ интереслентерет. Эпир хамӑр спектакльсене шанса тӑратпӑр, Санкт-Петербургра тухса кӑтартма пултаратпӑр тесе. Унсӑр пуҫне паллах та Александринский театр спектаклӗсене хамӑр патне кӗтме хатӗр. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Милена Алексеева, Георгий Кривошеин. Александринский театрӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тата ҫӗршыври малта пыракан университетсен вӗрентекенӗсем ҫак кунсенче Шупашкарта ӑсталӑх лаҫҫисем ирттерчӗҫ. Наци театрӗн шкулӗ артистсене тата культурӑпа кану ҫурчӗсен ӗҫченӗсене пӗр лапама пухрӗ. 21-мӗш ӗмӗрти куракансен чӗрине мӗнле тыткӑнламалла? Ҫак тата ытти ыйту хуравне экспертсен канаш сӗнӗвне манӑн ӗҫтешсем те итлерӗҫ. Наци театрӗн шкулӗ проект 2022 ҫулта пурнӑҫа кӗме тытӑннӑ. Ӑна йӗркелекенсем пӗлтӗр ҫӗршыври 7 республикӑра пулнӑ. Кӑҫал вӗсем Чӑваш Ене тата Мордва тӑрӑхне, ҫавӑн пекех Сербипе Армени республикисене ҫитсе килме тӗллев лартнӑ. Ӑсталӑх лаҫҫисене ирттерекен экспертсем паянхи пурнӑҫ ыйтӑвӗсене сӳтсе яваҫҫӗ, пултарулӑхпа ҫыхӑннӑ пуҫарусене аталантармалли мелсемпе паллаштараҫҫӗ. Ҫак программӑри темӑсем пирӗн ӗҫре тӗл пулаҫҫӗ. Вӗсемпе эпир ӗҫлетпӗр, вӗсемпе эпир тӗрлӗ проблемӑсем сӳтсе яватпӑр ӗнтӗ. Ҫак ӗҫчешсем килни пирӗншӗн вӑл ҫав тери пысӑк пулӑм тата пысӑк пулӑшу. Вӗсем хӑйсен мӗнле ӗҫленине пире кӑтартса параҫҫӗ. Вӗрентӳ резиденцине культура тата ӳнер тытӑмӗнче тӑрӑшакан 45 ҫын хутшӑнчӗ. Лекцисем итлени, экспертсемпе уҫӑ калаҫӑва хутшӑнни вӗсене малашнехи ӗҫе ҫӗнӗлле йӗркелеме пулӑшӗ. Паянхи кун театрсем, наци театрсем мӗнле аталанмалли, мӗнле ҫыхӑнмалли, мӗнле ӗҫлемелли пирки питӗ нумай пӗлӳ пачӗҫ. Чи малтанах ӗнтӗ хама 12-13 ҫул каялла вӗренсе пӗтернӗ пек, студент пек туйрӑм. Паллах, пӗр вырӑнта тӑмастпӑр. Театрсем те пурнӑҫ та аталанса пырать. Театрӑн та ҫак пурнӑҫпа пӗр шайра утмалла, пӗрле утмалла. Наци театрӗн шкулӗнче вӗренекенсем проект ҫырас ӑсталӑха та туптарӗҫ. Вӗсен ӗҫӗсем вӑхӑт иртсен пурнӑҫа кӗрессе, Чӑваш Енӗн аталанӑвӗнче йӗр хӑварасса шанаҫҫӗ тӳресем. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Милена Алексеева, Георгий Кривошеин. Иртнӗ ҫула пӗтӗмлетрӗҫ, ҫитес ҫула тӗллевсем лартрӗҫ. Чӑваш Ен цифра аталанӑвӗн министерстви анлӑ лару ирттерчӗ. Ӗҫ-пуҫ массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлекенсене чысланипе пуҫланчӗ. Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнчи «Малалла» хаҫатра Марина Ветликова 5-мӗш ҫул вӑй хурать. Хастар та тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн Марина Ветликовӑна Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗн министерствин тав хучӗпе палӑртрӗҫ. Ӗҫ килӗшнине палӑртать вӑл. Журналист статьясенче тӗрлӗ ҫивӗч ыйтӑва ҫӗклет. Пӗр инвалид ҫинчен ҫырнӑччӗ. Вӑл килте ларать, тухса ҫӳреймест. Ҫавӑнпа та вӑл ӑна валли интернета тухма майсем шыраса халӑхпа пухӑнса хаҫатра ҫырнӑ хыҫҫӑн ҫынсем хӑйсен ирӗкӗпе планшет ӑна парнелерӗҫ. Хуҫасӑр ҫуртсем пурри ҫавсене, ҫавсем ҫамрӑксене хӑрушлӑх, ҫамрӑксем умне хӑрушлӑх тухса тӑрать. Вӗсем унта кӗрсе ҫӳреҫҫӗ. Ҫав ҫурт пирки ҫырнӑччӗ те вара чылай ӗҫ пулса иртрӗ ун тавра. Чӑваш Енре 69 хаҫат, 23 журнал, 8 телеканал шутланать. 2022-мӗш ҫулта Чӑваш наци телевидени 24 тӳрӗ эфир йӗркеленӗ. Халӑхпа витӗмлӗ ӗҫлеме пичет кӑларӑмӗсене упрамалла. Вӗсем ҫынсене кӑсӑклӑ хыпарсемпе паллаштараҫҫӗ. Вулакансен йышӗ 4 000-рен чакман пирӗн нихӑҫан та. 4200, 300, 400 шайра тӑратпӑр. Хальхинче те ҫаплах пулчӗ. Вулакансем хаҫата ҫырӑннӑран пирӗн ӗҫлес кӑмӑл ӳсет. Вӗсем хаҫата ҫырӑннин те пире ӗҫлеме хавхалантарать. Ҫавӑнпа эпир хаҫата вулакан валли кӑларнӑран юрӑхлӑ хаҫат тӑвас тесе тӑрӑшатпӑр. Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗнче Чӑваш Енре пӗрремӗш хут «Медиа взлет» регионсем хушшинчи пӗрремӗш фестиваль йӗркелеҫҫӗ. Конкурс пӗр-пӗрин ӑнӑҫлӑ ӗҫсемпе паллашмалли лапам та пулӗ. Халӑха йӗрке хуралҫисемпе ҫыхӑнтаракан пӗрлешӳ. Сӑмах Чӑваш Республикинчи шалти ӗҫсен министерстви ҫумӗнчи общество канашӗ пирки пырать. Ҫак кунсенче вӗсем ҫӗнӗ йышпа пӗрремӗш хут пухӑнчӗҫ. Ӑна 3 ҫулта пӗрре суйлаҫҫӗ. Общество канашӗнче 26 ҫын, вӗсенчен 10-шӗ кунта пӗрремӗш хут. Канашра тӗрлӗ тытӑмра тӑрӑшакансем пухӑннӑ. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсен ӗҫченӗсем, вӗрентекенсем, культура тытӑмӗнче тӑрӑшакансем тата ыттисем те. Сотрудниксене пулӑшма тӑрӑшмалла, конечно же. Вӗсем питӗ пысӑк ӗҫ тӑваҫҫӗ. Эп те уже пӗрремӗш ҫул общественный советра ӗҫлемест, пӗрремӗш ҫул анчах мар, нумай ҫул кунта Чӑваш Енре пулнӑ чухне общественный совета кӗнӗ пулнӑ. Кайран Бурятине куҫсан Бурятинче те общественный советра пайтах ӗҫленӗ пулнӑ. Ҫавӑнпа та Турӑ пулӑшсан кунта та усӑ кӑтартма пултарап пуль шутлатӑп. Ҫӗнелнӗ йышра Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн директорӗ Алексей Гурьянов та пур. Вӑл та пӗрлешӳре пӗрремӗш хут. Ларура кашнинех общество канашӗн пайташӗ пулнине ҫирӗплетекен хут пачӗҫ. Тӗрлӗ тытӑмра тӑрӑшакансем пухӑнни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Пӗрле ӗҫлесен саккуна пӑснӑ тӗслӗхсем сахалтарах пулӗҫ, палӑртрӗ шалти ӗҫсен министрӗ Виктор Шметков. Пӗрремӗш ларурах общество канашӗн ертӳҫине суйларӗҫ. Тилхепене тытса пыма истори ӑслӑлӑхӗсен докторне Валерий Андреева шанчӗҫ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сыв пуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.